Ok, thib no ces tsuav kav tsawb tag ces muab coj los hliv rau hauv thoob na, npaj yuav coj mus pub qaib pub os lawm. Muab hliv rau hauv no tag ces peb muab xua los do rau, ces peb muab dej los hliv rau ces muab sib do sib do kom nws sib hawm tag ces mam muab coj pub qaib pub os. Ntawm no yog peb lub tsev, ho qhov ntawm no qhov peb thaiv ua zaub mov noj. Peb tseem tsis tau muaj tsev mov na, peb thiaj li thaiv no vim rau qhov tias cua hlob hlob heev na, yog koj tsis thaiv ces tsis zoo ua zaub mov noj li. Cua hlob hlob ces yuav tawm tsis ceev ces koj ua zaub mov qeeb qeeb. Ces kuv niam peb lam muab cov niag xam kab xim coj los thaiv li no kom txhob cua txhob nplawm qhov cub heev kom peb tau chaw ua zaub ua mov noj ua ntej. Cov xua na, cov xua no mas laus li laus xwb los kawg tsis muaj xua ces lam xwb. Tiag tiag mas yus tau yuav cov xua kom mos zog yom, tab sis tsis muaj ces sawv daws pub cov no ces yuav tau pub thiab. Yog thaum tsis muaj kav tsawb thiab tsis muaj qos xyaw, es muaj qub mov qub zaub me ntsis xwb no ces tsib tais rau tais xua tiam na. Tab sis mas yog muaj kav tsawb no lawm, kav tsawb thiab muaj qos li no no ces koj laib siv peb tais los peb tais ntau me ais thiab. Ces twb tau ib thoob puv nkaus no ces koj hliv dej rau ib ces twb ntau lawm ces twb txaus lawv noj thiab. Thaum lawv tsis tau coob thiab thaum lawv tsis tau loj mas koj pub ob tais me ntsis xwb ces lawv twb noj noj thiab tseem yuav luag tsis tas yom. Tab sis tsam no lawv loj tuaj lawm ces lawv noj ib thoob kiag na. Lawv noj ib thoob loj kiag lawm. Qhov no rau sab tod ces tawm mus tom peb lub caij qaib xwb. Qhov no rau sab tod ces tawm rau tom peb lub caij qaib. Qhov es mus ntev ntev no yog mus nqa dej os. Qhov mus ntev ntev no yog tseem mus nqa dej coj los. Qhov ntev ne, yog mus nqa dej los ces mam li ces yog puv puv li no ces koj txhob hliv dej no ntau tib npag, koj maj mam hliv maj mam hliv kom nws xau rau hauv qab kom tas, nws thiaj li tsis txeej na. Yog nws puv puv li no koj tib npag hliv no ntau ces cov dej nws nqis tsis tag ces cov dej yuav nyab cov xua no tawm na. Ces yuav tau maj mam hliv maj mam do, maj mam hliv maj mam do. Txuj li no ces nws tsis txeej dej no thiab nws sib hau yog. Yog koj hliv dej no ntau ib npag ces nws txeej ces tsis zoo do lawm. Kuv vib thim no ces kuv do li no xwb na. Ib txhia mas lawv muaj tus ntuav do npau qhauv los do hauv qaib los tab sis mas kuv twb sim ib zaug lawm, muab tus ntuav ntawd los do mas nws tsis npaum li koj xuas tes no. Koj xuas tes no ces koj do nws sib sib hau thiab koj do laib txhua txhua. Ho yog tus duav no ces koj tsuas do laib tej qho tej qho xwb, tej qho tsis sib hau na. No mas zoo tshaj li, thiab koj xuas tes no nws tsis laib siv zog npaum li koj xuas tus duav no. Tus duav mas koj tau sib sib zog do sib nyam thiaj tawm rau qab rau ntawm no. Ces kuv thiaj xuas tes, xuas tes yog qhov nqaib thib ib rau kuv na. Twb yog ob peb hnub no kuv tsis mus pem teb lawm ces kuv thiaj li muaj sij hawm coj los thaij clip li no rau sawv daws saib. Yog tias kuv mus pem teb ces kuv twb tsis tshua muaj sij hawm los pub qaib pub os no thiab os. Yog lub caij mus pem teb ces kuv sawv ntxov los ces kuv sawv los npaj tshais noj ces npaj su rau kuv ces twb lig yom. Ces kuv twb tsis tau pub qaib pub os ces yog kuv niam nkawd tib pub xwb. Yog tias lub caij nyob li no no ces kuv pub qaib pub os thiab, kuv ho pab nkawd ua tshais noj me ntsis thiab. Ces peb leeg no no ces ib leeg ua ib yam ces tau nco ces twb tiav thiab na. Ntawm no yog nram Vaj Qaib na, nram Vaj Qaib, lub tsev sab nrad los lub tsev kaw os. Ho sab pem kuv nraub qaum pem no yog ob lub cooj qaib. Ces ntawm no yog tsis tau tso cov os na, ho cov qaib mas nws sib sib tog ces kuv muab tso ua ntej lawm. Cov qaib sib sib tog ces kuv twb muab cov qaib tso ua ntej lawm ho cov os ces nws tseem nyob hauv. Rau qhov tias yog koj muab nws tso ua ntej ces koj nqa qhauv los li no ces koj tsis tau kev, nws los ze ze yus ces yus pheej yuav tsuj yuav tsuj nws tso. Tau kom muab qhauv los him no tag ces mam li muab nws coj tso coj los noj qhauv no. Tus mos thiab tus txaij txaij dawb ntawd yog ib niam. Tus ntxhais loj yog tus niam. Ho tus lub lub ntawd nws niam tuaj lawm, ho tus dawb dawb ces coj pem lub npas los nws niam nyob pem lub npas na. Ntuj ntau no los lawv tseem sib txeeb noj thiab. Tus no tus lau liab zoo nraug no yog tus poj txaij dab ntawm tus tub thiab. Poj dab thiab lau liab nkawd ib nus muag na. Ob tug dub no ces nkawd niam tuaj lawm ces nkawd ntsuag ntsuag no lawm. Ces tsam no kuv mus nqa lab kav ces tuaj qhib. Tawm los lauj. Ob thab ham no mas ceev ceev li ceev los. Ob thab ham no mas thiaj noj tau muaj siab. Tag nrho mas os mas os loj ntau tshaj thiab, os haum dej ntau tshaj qaib. Qaib mas qaib noj puv, qaib txias ces qaib txias me ces qaib noj me ces tau, thiab qaib tsis tshua haum dej. Yog tias koj muab ntsia dej no rau qaib noj ces qaib noj tas qaib tsis tshua haum dej na. Ho os mas koj txawm ntsia npaum cas los os yeej haum dej npaum ntawd na. Qaib mas yog koj tsis ntsia noj qhuav qhuav no mas koj haum dej ntau xwb. Ntsia no ces qaib ces twb tsis haum dej li na. Tab sis qaib mas nws tsis noj yam os, qaib pheej noj theeb noj theeb. Ces nyias muaj nyias ib qho zoo, nyias muaj nyias ib qho zoo. Qaib mas nws tsis haus dej ntau, nws tsis noj ntau, tab sis nws theeb mas txeej noj ntau. Os mas os tsis theeb tab sis os noj ntau, haus dej noj ntau. Koj pub ib pab os no ces npaum nkaus koj pub ob tug npua na. Koj pub ib pab os no ces npaum nkaus koj pub ob tug npua. Tus kheej kheej xwb nkawd pub ob tug nyuam las npua ces noj Yog tias npua loj loj tej zaum npua noj ntau tab sis mas hais los npua kuj noj tsis ntau thiab. Rau qhov cov os no yeej twb yog cov tsiaj me me aiv no xwb, npaum no tus xwb noj qhauv ntau kawg li thiab. Tus lau qaib zoo nraug no, tus loj loj no yog mab daum tus na. Nws mas tuaj kav peb cov nkauj qaib pem no mas tuaj, tuaj mas nws txawm ua mam mab hlo rau peb cov. Tus pom kuv nws kuj txawj ntshai thiab, nws tsis kam nyob ze kuv, nws paub tias kuv muab nws nplawm. Thiab cov no ces peb cov nkaus nkaus lawm xwb, kuv muab lawv tus lawv tawm. Tus lau liab liab sab ntawd yog peb tus, peb tus mas nws tseem yog lau mos xwb, nws tsis tau lau laus. Ho mab daum tus kom tag los yog lau laus. Peb tus no yog lau mos, ho tus dawb dawb no ces yog ntsuag lau xwb. Tus dawb dawb no ntsuag lau, ho ob tug dub ces yog me nyuam nkauj, ho tus lau liab ntawd ces lau mos yom. Ho tus ntawd, tus dawb dawb ntawd yog nkauj qaib, ho tus dawb lias ntawd tus ntawd yog poj qaib na, twb puag qe na. Cov nteg qe puag qe ces lawv hu poj qaib lawm, ho cov tseem tsis tau nteg qe ces lawv hu nkauj qaib no. Ho cov qaib laus nteg qe ntau ces lawv hu maum qaib xwb. Kuv tsis paub no kuv hais rau qhov kuv xav thiab qhov kuv nkag siab xwb yom. Kuv hais rau qhov kuv nkag siab xwb. Ces tus ob no ces cov loj zog loj zog es pab ntev zog ces yeej zoo tau noj lawm, nej peb tej tus ob thiaj noj lawm. Npaum no kua xwb tiam sis mas noj tau ntau kawg na. Thiab ib hnub mas nyav tag los mas ib hnub kub peb zaug yom, tab sis mas nim no ces tsis tshua muaj xua, koj mus nrhiav yuav xua los tsis tshua muaj ces peb pub ib hnub ob pluag xwb, tiam sis mas koj tau ntsoov ntsoov qab dej rau cov tais no rau lawv haus, rau qhov lawv yog os ces lawv haus dej tas hnub tas hnub na yom. Ces koj nco ntsoov qab dej rau lawv haus ua si kom ntxov, ces ib hnub koj tsuas pub ob zaug lawm xwb. Yog thaum lub caij muaj muaj xua ces pub peb zaug tau ib hnub. Ho cov no yog cov me nyuam qaib me na. Cov no ces tab tom luaj nrig loj zog nrig ntsis. Cov no yog cov me ces peb tsis muab tso hauv, peb muab khwb rau hauv lub pob tawb no. Cov no ces peb yeej khwb puag thaum nws nyuam qhuav daug los txog tav no peb yeej tsis tso li na. Peb khwb nws twb luaj nrig los peb tsis tso. Nws yog tus maum txaij dawb no nws cov me nyuam na. Lawv paub tias kuv yuav muab a has rau pab me hauv no noj no lawv khiav los lawm no. Pab nyob hauv pob tawb no mas peb muab a has rau noj xwb ne, peb tsis muab txiv tsis muab mov rau noj na. Peb tsis muab xua tsis muab pob kws rau noj thiab. Rau qhov tseem me tseem mos ces muab a has rau noj xwb. Cov no mas nquag nquag los qhwv tej me txeej sab nraud noj xwb. Lawv yeej paub tias lawv nyob no ces lawv yuav tau noj ncig mus ncig los rau lub pob tawb no. Ob tug no twb yuav tiav me nyuam nkauj lawm thiab ob tug no. Tshuav ob hlis ntxiv ces thiaj ho tiav nkauj. Lawv pom kuv nqa los ces lawv thiaj los los lawm. Pom kuv nqa los lawv thiaj los los thiab, lawv thiaj los khaws tej niag txeej txeej sab ntawd no. Mab ntaum tus ntov twb los ntawd thiab na. Thiab no no na, yog cas kaj tseem paub tias no no na. Muab a has rau noj, tau muab tej cov noj cov a has ces nws qhuav qhuav ces lawv tau haus dej rau. Ntawm no ces kuv mam mus tsom cov qaib kiag rau nws, qaib hauv no na, cov me nyuam qaib no. Lawv twb zoo tso lawm thiab tab sis mas tau qhuav tso xwb yom. Ob peb hnub no lawv niam twb tsis quav ntsej lawv li os, lawv niam twb tsis los puag lawv, twb tsis los nrog lawv nyob, lawv niam twb mus nrhiav ces nrog lawv, ces lawv nyob lawv hauv no xwb. Cov me me no thiab tus lau liab ntawd yog tus muaj tij thiab na. Hauv no muaj tus cov nqaij liab no ces yog txuam qaib sib ncaws na. Ho cov nqaij dub dub ces yog txuam cov lau seb qaib dub.